Šukar rat hem šukar alen ko amaro jekh nevo serijali Evendaskoro, anav kerdo Ajde jekh rugo. Selami dži ko sarine so dikhena amen, so pratinena amen, ko Facebook, ko TikTok, ko YouTube. E rat isi ma čest hem baro zadovolstvo te kerav jekh rugo jekhe phralea tari dijaspora. Znači, prvo puti ko amaro serijali, jekh phral tari dijaspora. Pre te najavinav le, mangava te pozdravinav amare sponzore, RH Kafe, Erdžani. Pozdrav dži leste hem dži ki leskiri familija, hem pozdrav dži ko sa amare gledačija, kola so neumorno sledinena amen, dikhena amen, pratinena, lajkujnena, spodelinena, komentirinena, asana, rovena, ko amaro Facebook, ko TV Terapi. E rat isi ma čest hem zadovolstvo te avav ki jekh but poznato ulica ki Šutka. Katar iklona but legende, but poznato manuša, but šukar manuša, but šukar komšije, odeja tani i ulica Ovčepolska. Selami dži sarinende tari Ovčepolska so ka dikhena akava video. A e rat mancar amaro phral, kova so džanena le sigurno sarine, ama poviše džanena leskere dade, rahmetlija o kako Nedžipi, jekh legenda tari Šutka, berberi, doktori, anesteziologo, kova so mukhlja baro koreni, baro trago ki romani naci. Selam alejkum, e rat phenaja amare phraleske Marčeske. Alejkum selam ve rahmetullah. Šukar aljan mo phral ko amaro serijali Ajde jekh rugo. Prvo puti manuš tari dijaspora gostujnela mange ko mo serijali. Sar sian? Pa, te zahvalinava tuke but, so sine tu asavki jekh ideja te ma doroka čest, te prezentirinav o bukja, sar so ka vakere, me te odgovorinav. Spremno li sian te kera jekh rugo, fizički kondicione? Šaj, nane niso problemi. Bismillah. Poznato ulica, Ovčepolska. Koga sian bijamo? 1982. 82. Da. Bajrovea ki Ovčepolska? Ja, bajrovava ki Ovčepolska. Bariljum ki Ovčepolska, hem baro napuštingjum i Ovčepolska. Aha, ko popurane berša. Ko popurane, ja, ja. Trin najbolje amala taro tiknipe. Ej, pa but šukar lafi akava. Kaj setingjan ma. Adalencar so bariljum, ka khuvav len ko anav, mo amalo Davčo tano, taro tiknipe so bariljum leja, o Areni, o Muki, DJ Muki. Selami dži sarinende, dži kola so spomningja len amaro phral o Marči. Hem akana isi poviše, ama lencar so čačipaske bariljum. Pa posle, keda već pučljam amalendar, ko radio sar terne, tinejera, te vakera. Voditeli da sian sine. Odoleske nane tu trema ki kamera. Agjaar nešto. Vodinea sine emisija nešto? Pa, te vakera, togaš eke poznato Andrijano, tano A, Romajnus. Selami dži ko Andrijano, amaro phral tari Francija, ja, Romajnus. Da sijum sine sar DJ, nakhlem but adava društvo, adaja generacija. Čačipaske sine jekh čhave so primerna čhave, hem uspešna don deneskaj. Sar sian sine ki škola, Marči? E, šužo pučiba. Ki škola sijum sine jekh nemirno čhavo. 26-ti? 26-ti juni, da. Paše tuke akate. Ja, ja. Koga mangea džaja, koga mangea avea. Ja, ja, ja. Jekh nemirno čhavo sijum sine, mora te vakerav. Adala mancar so učinge, but šukar džanena man. Ama o vreme sikavela sa, hem, elhamdulillah, o dini so šaj te promeninel tut, čačipaske šaj te promeninel tut. Pa, te počmingjum sa akaleja, ka vakerav tuke jekh buti, alhamdulillah Allaheske, so resljum dži adava kote so sine, našti te resava me dateskoro riting, ama pokušinava te džav ko čekojera me dadeskere. Dobro, dikhava, me sijum tuja počesto akala dive, dikhava deka poštujnena to narodo tari Šutka, ceninena tut. Odova tano jekh but bitno manušeske, kova so živinela upre, a ked avela akate te ovel cenimo hem poštujmo. Ja. Tari familija vaker mange, bratučetija kasea najviše nakhea sine? Bratučetija, keda sian ko bratučetija, taro mo tiknipe, dži ko mo phuripe, te vakera, o Ašimi tari Švedska. Selami dži leste, dži ki leskiri familija. Hem so bariljum lencar, mislava deka džanea len 100%, te komšije tane. Koj? O Cule, mo tetina i tano. Dobro. O Ahmeti, o Mišo, o čhave leskere, lencar bariljum. Sar akate Italija. Italija. Selami, selami dži lende. Pa isi but me bratučeti, ama taro bratučetija so vakergjan, hem plus isi ma me kakoskoro čhavo Perhani, so bariljum čače le akate. Isi but so ka spominav len, ako nešto pogrešinava. Ako nekas bistergjan, bistergjum, ma te zamerinen. Keren mange halali. Znači, mangea te phira ili mangea te khuva negde? Ajde ka khuva mande khere. Ka khuva tute. Ja. Ajde, ja. Bismillah, džere tute khere. Marče, phralja, phenja. Ja. Isi ma jekh phen. Hem me sium. Aha, jekh phral, hem jekh phen, jekh phral, ja. Sar nakhea sine te phenjaja ko tiknipe? Tu sian pobaro ili oj? Me sium pobaro. Me phenjaja don deneska, adava ačhilo amen, elhamdulillah te vakerav, so nikogaš na dikhlem maškar amende nesavo dunjalučko interes. Adava najbitno, iskreno. Don deneska ačhilo ma me phenjaja hem šaj te vakerav tuke, pogodingjan jekh tačno ko kalbi te vakerav tuke vistina, so me phenja na odvinava la me čhavendar. Ko isto rang me phenja čhivava, me phen tani Kepsera, so kergja ko ministerstvo buti. Selami dži late hem dži ki lakiri familija. Resaja dži tute, te phene amenge sar sine tuja rahmetlija o kako Nedžipi, to dad, keda sian sine ko tinedžerska berša, sigurno mangena te džanen amare gledači, amari publika, sar ponašinela pe sine tuja, sine li strogo, sine li umereno, sine li kovlo ko tle odola tinedžerska berša. Sar so vakergjum, okola so džanena ma, pogotovo me komšije, me sium sine hari jekh nemirno čhavo te vakerav, ama mo dad džanela ko odredena bukja te ovel sine mancar sar amal, sar dad, sar but poviše bukja koga trebela te del ma sine sovet, ko najšukar način dela ma sine sovet, pa na džanava so te kerav sine, mo dad adava sine so dela ma po vas, hem džanela tačno sar te smirinel ma, hem sar te uputinel ma ki adaja, ko adava pravco. Resaja ko kher, kote so sigurno, akate tu sar tikno pamtinea, kozom džene avena sine te vikinen kako Nedžip, kako Nedžip, kako Nedžip. Ja. Pa te vakerav tuke akava lafi pred nesave divesa, soske sine jekh proekti baši sunetenge, sadaka te vakera, pred nesave divesa mi daj čak rungja, koga alo te vikinen, na vikinge Marče. Subhanallah. Vikinge kako Nedžip, kako Nedžip, iklili mi daj, mi daj rovavne jakhencar, iklili, vakergja palo kozom berš irane adava so trebela te iranel pe. Poznato kadar, poznato nalepnica ki Šutka, koja so džanela celo Šutka hem sigurno dikhlela sarine, ama ake te posetina tumen, sar ličinela e kako Nedžipeskiri nalepnica koja so sine le ko kher. Te khuva amen andre. Ja, ka khuva andre. Isi li izini? Bismillah. Ajde. Ake siem ko kher, ko Marče, ov sasto so gostingjan amen, mo phral. Allah te arakhel tut, te familija. Barabar tumencar. Phen mange, isi tut duj spratija, soske baš akate angjan? But šužo pučiba. Ka odgovorinav tuke iskreno. Sebepi isi ma akate bare spomenja, spomenja me dadeskere, so prvo spomen o šporeti leskoro kotar soj so uživinela sine akate te bešel, hem ki okaja fotelja bešela hem phravela sine o zavese, phravela sine o zavese, hem asavko sine mo dad so sine sekaseja komunikativ, hem plus šaladžija, koj te nakhel, mora te arakhel leske mahana, mora, tikno, baro, mora te arakhel leske mahana. Ja. Posetinela ma akava but, hem adava sebepi osetinava ma deka me na zaslužinava ko akava, zaslužinela mo dad te ovel akate. Hem ov te objasninel tuke, me sium me dadeske nakiri prašina. Prašina sium, ov zaslužinela ma, alhamdulillah, Allaheske, Allah neka nagradinel tu so sine tu asavki ideja, o Del neka del tu sekova šukaripe, soske posetingjan ma but me dadeste. Ko kobor berš ženinea tu, Marče? E, interesno e kova. Pa me tikno ženingjum ma, be. Ko 18-to berš ženingjum ma. Te vakerav tuke interesno slučka, keda već pučea. Man sine ma 17 ekvaš i, neli, mora te oven tu 18 berš, polnoletno te šaj. Vakerela mange mo dad: Dobro, akana. Sar ka kere akana? Jekh drumo počminea, mora te završine le. Ama keda već mangea te ženine tu, ašte phere te berša te šaj venčinaja tut. Kote 18 berš, našti venčinaja. Školaja? Školaja. Eke, agjaar. I škola na čhinagjem la, mo dad, Allah i nuri neka thaprel leske o kabari, ov i sebepi so sium me akana ko akava, sa platingja dobrovoljna časija, te džav, te učinav, sar sekoj jekh manuš mora te završinel do četvrta godina, me, mo dad platingja len, me te džav te završinav za fizioterapej. Man isi ma završimo za fizioterapej. Palo adava, akana, tu džanea ma sar hidžama so kerela pe, hidžama. Adava dikhaja ko Facebook. Ja, adava. Hem plus adava baši kiropraktika. Phagiba kokala te anav ko than. Na, na. Ja. Na, na, na. Amende odova na. Adari ko preša. Ama izgleda ki samo to emisija dikhava kate isi len problemi. Isi, phrale, na? Isi len problemi. Ama izgleda prvo tutar ka počmina. E, pa važi, dobro. Vaker mange, sar agjaar rešinea tu te napuštine akaja phuv, hem te dža ko stranstvo? Me kerava sine buti, mo dad čhigja ma, palo sa akava čhigja ma ki državna bolnica. So kerea sine buti ate? Khuvgjum sar fizioterapej, man sine ma mi kancelarija da, sine ma mi kancelarija da. Adava than vikinela pe Koma centar, ate zapoznangjum te dade, soske mora te ovav iskreno, sijum sine asavko manuš, mora te oprostinen mange o gledačija, soske mo dad sar nen mangela sine te pomožinel romen, ama me sijum sine jekh povlečimo. Povlečimo, sebepi, primer, so pomožingjum te dade, ki bolnica baši ti daj, javingja pe mange mo dad, vakergja akaja buti mora te kerel, amen siem Roma, hem mora te kere sar me so kerava o postapke, soske palo adava trebela te zamenine ma sar berberi. Romencar kerela pe buti. Hem palo adava kergjum buti ate štar berš ki bolnica, me dadeske sine but krivo, me so napuštingjum i buti, sebepi na džanava dali te produžinav, te vakerav tuke, me na geljum agjaar za Italija. Da, da, slobodno. Phena mange sar geljan. Prvo, o prvo čekojra so geljum me ko stranstvo, ki Italija sijum sine. E, vistineto, me predangjum akate vizake, predangjum vizake. A panda odova vreme, kova berš akava? Da. Hajde. Te irina amen palal, 20 berš palal. 20 berš palal. Pred 20 berš. 20 berš palal. Predangjum vizake, adžikergjum, našti, adžikerava sine i mi tetka sine akate tari Italija, vakerava me tetkake, adžikerava, ama izgleda nae te den ma viza, nae te den ma viza, zamolinava me tetka e Neza, me tetina e Avdo, o Del neka nagradinel len, ola tane sebepi me so sijum ko stranstvo akana. I ikalena mange adava soggiorno, soggiorno ikalena mange, džava lencar, sar prestoj. Sar prestoj, ja, palo duj masek javinena pe mange mi daj deka resla mange i viza, i rabotno viza, direktno ki buti, direktno ki buti, mi buti, sar fizioterapej te kera buti. Direktno. Šaj li te phena deka sian prvo Rom tari Šutka so džala so rabotno viza? E pa, na džanava dali sijum prvo. Soske akana i tane ko trend, džane, o rabotno vize. Ama akana tu štom phenea mange pred 20 berš. Pred 20 berš me iskreno, ako nekoj gelo pred o phral, neka oprostinela mange, ama me mislinava deka tano prvo. Ja. So gelo so rabotno viza. Direktno, znači, ki buti, hem mi struka kergjum buti, čhibjake sine mange, te verujnea te Devle, masek te ekvaš duj, sikliljan. Sikliljum te kerav. Italijansko, kozom do deneska. Berš bešea ki Italija? Ki Italija bešava šov dži ko efta berš, bešava ki Sicilija. Ki Sicilija, tari Sicilija. Opasno li gradi Sicilija, sar so objasninena? Samo, filmi. E, kava interesno i tano, interesno. Okej, džanaja Sicilija, Palermo, deka mafijaško koja phuv, ama me hava sovol kaste soj mi duša deka vakerela pe jekh lafi pezzo di pane. Ola i tani jekh manuša, ako našti te objasninav tuke save manuša, šaj šunde o mafijaško than, ama nane tačno adava, o mafijašija džanena kaj te džan. Ama te khuvgjan lenge ko dar, ola na mukena tu bizo maro, ja pasta, bizo makarona na mukena tu. Poznato len. Ja, te den tut. O Italijancija i tane, o Sicilijancija pa posebno i tane, phrala, sar amaro mentaliteti romano. Romano. Romano, ja. Sar ki ulica, amen barilem ko adava. Barilem ko adava, neli, jekh koši bati si komšija, agjaar koše, agjaar, tate, agjaar košena pe, ke agjaar košena pe. Ama čače te vakerav, ki Italija tano bizo sredstva te živine. Koj mangela neka vakerel me živingjum ki Italija, bizo sredstva ako mangea te živine, samo ki Italija. Samo ki Italija. Ama ko sa adava akana, te produžingjem po adarika, čhilem, znači, sa šov berš, efta ki Italija, sijum sine ki Sicilija, tari Sicilija gelum za Pezaro, soske gelo mo tetina adari za Pezaro. Posle nudingja ma manda te džav, ocule. Avela lela man, avela lela man, džava adarik, džane jekh buti, koga na pendžarea nesi buti, i počmingjem adava te sikal ma nese bukja, ama koga na parinela tuke nešto, našti ove adava, ka ove adava so sijan, hem sar bariljan. E palo adava, ačhova me pale me strukate baši fizioterapej, meningjol o životo palo adava, dava e romnja uslovija. Dava e, kava vistina te vakerava tuke, dava la uslovija, kola uslovija dava la, vakerava lake, birin tuke. Ja te dža za Makedonija, tu, te phravav tuke, sar soj togaš sine o pazari tumaro, akana za žal, čače na džanava. Za žal dikhea sar. Za žal dikhava deka čače na džanava. Tezga, znači, manglan te ko kraj, oja, mangljum te lav duj tezge, hem me te kerav mi struka, hem mo dad iranel ma ki buti, soske mo dad sine le jekh but respekt, autoriteti, ko gadžeda ki bolnica, so manuša ikerena le sine. Ovo kako Safteri. E, adala generacija so sine, so šaj te kera lendar lafi, na džanava dali ka čhol than te kerel pe lafi, ka trebela amenge but vreme. Bute Romen pomožinge, o Devel te nagradinel len, inšallah. Te lokharel. Amin. E kako Nedžipeske. Allahumme amin. Kako Saftere te del le dugačko dživdipe, inšallah. Amin. Amin. Džaja ki Belgija. Džava ki Belgija, e, akate akana sa meningjol. Džava ki Belgija, sredinaja amen, nesar sredinaja amen. I ko sa adava, koga sredisaljem sa šukar, sar avaja ko islam. Ajde, me mangum te pučav tut, ama tu ako mislinea te phene, ajde. Me ako isi tut i programa, počmin te programa. E, ke, akana. Sar, primer, dikhaja tut aktivno sian, sar o marče prifatinela te ovel regularno muslimani, džane, isi amen regular hem iregular. Sar praktikanti, sar praktikanti, sar regularno muslimani, sar prifatinea o din. Mora te vakerav tuke unapred, taro me tikne berša, rahmetlija o babo Ekremi, me vikinava le o babo, soske ov sine mange sar mo papo, o rahmetlija, e Culeskoro dad, e Ahmeteskoro papo. Me džava sine prvo ko semane. Leste taro me tikne berša, o ševo, o, sar vikinela pe sine, o Redžepi. Dobro. O Redžepi. Adava vreme, me ko adava vreme leskoro džava sine adhe. Počmingjum me čekojre islameskere, taro tiknipa, primer, te počminava te, posle me vreme čhinagjum sa adala bukja, iranaja amen ko lafi ki Belgija. Ki Belgija sebepi te astarav o islam cvrsto mi čhaj, taro 11 berš, 12 berš, sebepi hari dodiringjan ma. Me avava ko 5 o saati sabale, oj kldinela o sabah namaz. I me khuva andre, vakerela mange, završingja po namazi, vakerela mange, mo dad, daraja li taro Allahi? Vakerava, ja. Darava taro Allah, na vakerela. Tu adava čačutno te dara, nae te kerea akava so kerea le. Normalno, poterno phirea, kerea, na mislinea akana zrelo, sar so sijum akana te mislinav zrelo bukja. I adava lafi dodiringja ma but, hem dukhagja ma but, taro adava momenti, samo duj rekjatija kldingjum istigfar. Taro adava momenti, vallahi billahi, čhinagjum sa okola lošna bukja, kergjum dova ko Allahi, hem taro adava momenti više počminaja te čekorina ko islam, sar so mangela o gudlo Devel, hem plus kozom šaj praktikujnaja i sunna taro pejgamberi alejhi selam, čačipaske tano phare, ama pokušinaja te čekorina ko islam o suneti Resuleskoro te kera le. Vaker mange, Marče, so kerea buti ki Belgija? Ja. O prva buti kerava sine, ka ovel interesno, sar hausmajstor, khuvava lilen sar italijanska, samo šov masek denge ma, primer, sar prestor, prestor, oja, te dikhen dali ka arakha buti me. I adava direktori sine italijanco, so na džanela le sine nikoj, nikoj. Me soske vakergjum italijanco te zamanglja tut, našti te objasninav tuke, primer, save manuša i tane ola. I ko sa akava akana koga ov, ingarava sine me čhavena dali ka te učinen i ov me kerela, dikhava o dijalekti leskoro hari našela. Me počmingjum te kerav le italijansko lafi, soske na džanava sine francusko šukar. I počmingjum te kerav le lafi, i ov vakerela mange, džanea li hausmajstor, a tu te verujne, adala so džanena ma, me na džanav i češma te menina. Don denes. Sijalica džanea li te menine? E, romnja čhela te menina li sijalica, o čačipe vakerava. Znači, tu sian hovavno hausmajstor. Čhivela ma, čhivela ma šov masek, so but mangela ma. But mangela ma, pharili jekh cevka. Zamangla tu but. But, pharili jekh cevka, te ol smešno, te asa tuke. Pharili jekh cevka. I akana mo čhavo ate tikno, 4 berš, 5 berš, i vakerela, kola Andre, o, babo, babo vakerela mange, ačhilo lenge tari Italija. Babo, so ka kere tuke akana, tu na džanea te kere ništo, sar ka menine. Avela o direktori man te pomožinel ma te mestinav i cevka, znači, mangava te kerav tuke so o prvo čekori adava, palo adava vozingjum šoferi, sijum sine šoferi, vozinava sine Belgija, Belgija, Francija, negde ka 3 berš, panda 2 berš ki Holandija vozingjum, 5 berš, palo adava vakerava, dobre, me so kerava, me mora te phrava mange koordinacija. Elhamdulillah Allaheske. Elhamdulillah. Počminava te kerav buti sa fizioterapej, hem plus hidžama. E hidžamaja hari gelum po angle, po angle. Si tu nešto završimo bašo adava kursija? Akana ka vakerav tuke. Sebepi tano jekh manuš. Soske dikha but profesionalno kere, iskreno. Sebepi tano jekh manuš so povikingjum le khere mande, me amalenge te kerel, kergja poviše bukje, me palo adava zamolinava le, le isi le studio ko Skarbek, i zamolinava le, vakerava leske, pazin, me pendžarava i medicina, šaj li makar te avav nesave, te sikave ma nesave bukja, hem te ovel ma crno na belo, barem te ovel ma nesavo sertifikat. Oja. Ka hovavol tu nekoj deka diploma isi za hidžama, ka hovavol tu, ne postoji. A ka isi praksa. Praksa isi tu hem sar jekh dokumenti, sar te narečina le adava, sar jekh sertifikati deka tut isi tu nešto završimo. Ja. E, ki adalea počminava hem taro adava te navlegujnav, te mangljan ili te ačhovav akate, posle ko berberluko sar alo, soske me taro mo tiknipa kerava sunetija. Taro mo tiknipa kerava sunetija. Koga to prvo suneti? Interesno. O prvo suneti tano mange, pamtinava ko barake, ko barake. Sar vakerena, ma te grešina, ma te Ramstor. Eke, ko Ramstor. Pozdrav dži ko sa amare phralja taro Ramstor. Ja. Prvo, ate, tremaja, tremaja vakerava e Ko kozom berš akava? Pa sine ma 16 berš. Dobro. 16 berš, vakerava me dadeske, mo dad, hari mange strašno, me vakerela, ništo našti ovela, me sijum uza tute. So mangela nekol, me sijum uza tute. Adava nekoj koga ka vakerel tuke, znači tute si tu više kaj te dajne tut. Ja. Ja. I počminava te kerava te, Posle džala, džala vreme, pa avela momenti te kerav, džanea li, džanava deka tuke to mali, to prijateli, o Rolanti, so i tano ki Alfa. Ov i tano, pozdrav dži leste, pozdrav dži me phraleste ko Rolanti. Dečina amale so i tano policajco, so uspingja te ol ki Alfa akana. Kerava le suneti, kerava le suneti, ja, kerava, isi ma i slimka leskiri, madar nane te sikavav la. Kerava le suneti. Hem palo adava džava upre, džava upre, hem agjaar, agjaar, ama but vreme čhinagjum o sunetluko, te vakerav tuke. Irangjan tu li akana ki odija proces? Ja, koga irangjan tu? Eke, koga kergjan odova baro comeback? Eke, ja. O iraniba o suneti tano mange but sigate. But sigate akana, šaj te vakerav tuke, isi šov masek. Khuvgja tu li nesavi nostalgija prema odova to dad so kerela sine, deka tu da mangea sine? Eke, agjaar. Sebepi akava sa so irasalilum ko suneti, o Del te nagradinel adale manuše, ki Francija tano o Maroko, o Maroko, tari familija o Gero, o Džambazija. Zvoningja mange ko telefoni, vakergja mange: Marče, so ćere? Džambasko. Vakerava eke. Džane ma li koj sam me? Ove, vakerava, džanav tu. Mora te ave te kere me unukon suneti. Vakerava: Kako, ker mange halali, ama mora te vakerav tuke vistina deka me but vreme čhinagjum. Ka huavav tu deka me na džanava. Ama but vreme čhinagjum. Samo jekh lafi mange ka vakerav tuke. Zar na mangea te dadeskoro zanati te uživine hem to dad panda taro kaburi te radujnel pe? Počmingjum te asvate thanen mandar. Vakerava, subhanallah, savo lafi sine akava, kako dava tu lafi, vakerava, te muljum, nane te avav. Hem vakerava leske, tu ka ove sebepi me te povtorinav o sunetluko. Samo so počmingjum ate te kerav suneti, vallahi, Allah mange svedoko. Normalno, i buti krasinela o kvaliteti. I normalno ate kergjum suneti, nek ovel sasto so muklja pe unukon. Doverba. Doverba palo but berša, kerava lafi palo but berša, povtorinava o sunetluko, kerava ate, pa posle džava za Švedska, pozdrav dži me phraleste ki Švedska, leste kerava leskere unukja, pa za Danska. O, phirgjan tu celo Evropa. But sigate, but sigate, but za kratko vreme. I posle ma khuvela jekhe phrale jekh ideja, vakerela, ka kere jekh šukaripe jetimen suneti. But šukar. Vakerava, šuži buti jekhe. Okej, vakerava, i sar ka kera? Vakerela, kozom mangea ka dav tu? Na, vakerava, nae kozom mangea ka de ma, ka platine mange samo o materijali, soske me da mangava te učestvinav ko adava. Nesave bukja te lav len me da te, vallahi, te nagradinel ma. I uključinena pe posle pana duj trin phralja, na sminava te vakerav len ko javnost, soske akaja tano tajno sadaka. Ja adaleske na spominava nikas, o Allah neka nagradinel len, avava karik, na džanava dali te vakerav ki cifra, kozom čhaven kergjum, soske na vakergjum nikaske, dži akana. Nek oprostinen mange, soske o phralja pučle ma kozom, soske trebingja te kerel pe i cifra i tani 20 čhavengiri. Dobro. A me kergjum 37 čhave duje divenge. Mašallah. 37. 37 čhaven kergjum suneti, taka da. Akana sigate kergjan? Akana sigate, akana. Odoleske bešea te dikhe. Oja, te dikhav soj o sebepi soske bešava, akana sebepi nae samo te kere len hem te dža. Te dža. Na džanea pa ke te sa to dive šaj nekoj te cidel pi koja, ma šukir e Devleske kergjum vizita ki koja, o maksamija tane sa šukar, alhamdulillah. Ama trebela sa jekh apel sa dži ko Roma, te vakerav deka akava sarine trebela te mislina. Alhamdulillah, amen isi amen po štar sijalica, ma nekaste nane ni jekh sijalica. Vallahi, billahi, svedoko o Severdžani, hem o kako mrtvi, o hodža o Severdžani, hem o kako mrtvi, o fudbaleri, so kergjum suneti samo e Severdžaneskere, e svetloja so adale, hem samo so oset kergjum. Adaleske hari trebela te ova poaktivna ki Šutka, hem poadarik da te džana deka potrebno lenge, manuša te pomožina len suneteske, soske čačipaske isi maksumija so kergjum bare da, so nane len uslovija te keren pe čhaven suneti. Allah te pomožinel, te arakhel sarine. Amin. Čhigjum tu jekh slika okola puti. Amin. But džene pišinge amenge nešto čuče ko kheleja. Soj buti. Soj buti odoja tema čučekoja, ke but džene ti generacija pamtinena tut. Dobor li kheleja sine čučeko, soj buti? E, pa dobro, dikh akana so kerea, ma je dobro, neka vakera da, dobro. Mislim, phrala, čučeklija, ne, so te garava ma taro adava, tu te mukljana akana da o čučeko me. Savo čučeko najviše kheleja agjaar? Ha, pa dobro, poznato. Pali epizoda, pali serija ka ačhava hem ka dikha. A, grčko čučeko, znači, taro pendžarena ma, ali poviše okola. Talentija. Ajo, talentija, me phralja, pozdrav dži ko talentija, me phralja, džanena ma but šukar, o Romeo mula sando, pred duj berš me kergjum suneti, vakergja mange, e, ke adava turi me na džava ki umra, alhamdulillah, ke dikhljum le gelo ki umra, e hodža Alije, e, ke adava turi samo ma te kerava kala bukja, me da sum čučeklija. I taka da, Allah nek oprostinel mange, pale džanel Allah azze ve dželle mi namera soj, čačipaske so pišinge da, oja mo phral, me sum čučeklija, ma muk akana, me ka mukav i emisija da šaj te khelav čučekija. Šaj pali emisija. Ja. Akana mangava te pučav tut, hari emotivno tuke akava, ama pošto već keraja taro to privat lafi, te kera dži ki kraj ka džane, ama te muka nesave detalja, bi phende, bi raskažime, džanava deka akava ka ovel dikhlo ko but baro broj, džanea deka dikhena amen but džene, nek oven saste sarine, celo Šutka, Balkan, Evropa. Sar blijangja ki tute o nakhibe i duina te dadeskoro? Čače dodirinjan. Oja. E, pa, agjaar ka vakerel tuke o phral. Me sijum sine ki buti, javinela pe prvo mange mi romni, vakerela mange: Marče, šaj li avea khere? Vakerava: Samo so ikliljum drumo te cidav, soj buti? Vakerela: Mora te vakerav tuke, o phuro, vakerela, o phuro me dadeske. Vakerela: O phuro nane šukar, mora te ave khere. Džanava deka isi len korona, ama deka khere tani. Kova za vreme korona. Za vreme korona, da. Kava više štar berš hem nešto naklja. So slučinela pe i zvoninela mange palo adava mo dad, vakerela mange mo dad, samo nikad na kergja mancar lafi agjaar, nikad. Vakergja mange: Marče, ti daj ka ačhol khere, oj da te tani teško but, a me, vakerela, me ka trebel te džav ki bolnica, soske vikinena ma, zagadisalilo mo Zagadisalilo mo rat, mora te daki, e mange te ove mukaiti. Sar džanea. Nikad mo dad na phengja mange asavko nešto. Na mukena avionja, na mukena kola. Zamolinava ki bolnica jekhe, so džanela ma, so struka isi ma. Zamolinava le, dela ma, bez te lel mandar ništo, dela ma sertifikati deka nane ma korona. Avionja nane nigdeka, samo ki Holandija, ko Eindhoven. Ikalav i karta, džava, dava sertifikati, mukena man, resava, ko resava, ko aerodrom, vallahi, billahi. Me daja da lela i ambulanca lela la, ingarela la ki bolnica. Me siklojnum, mo dad te ačkerel ma, mi daj te ačkerel ma taro aerodrom. Nane adala manuša so ačkerena, subhanallah, but pharo akava. Na poželinava nikaske. So slučinela pe? Sar duj drumi isi tut. Kaj te džav? Restum ki bolnica. Kaj te džav? Dali te džav me dadeste, dali te džav me dade. Na mukena nigde, na mukena ma. So te kera me? me dadeskere ključa e vordaskere, sine le adava bedži so kucinela pe, leskere bedžeja khuava andre, khuava leste ki soba kuvajna, urava ma leskoro obukja, o mantili o parno, khuava andre, so na sminela i makhi te khuvel andre. I makhi so na sminela te khuvel ki korona, khuava andre, ki državno bolnica, ja. Khuava andre. Ama pendžargja ma nesavi koleška. Angleder mancar so kergja buti. I vakerela mange: „Ej, Muharem, se vrati?“ I vakerava lake: „Ne, vakva, vakva e rabota da. Mnogu e, vakerela, strašno. Pazin so kere. Pazin so kere.“ Kerava: „Molim te, samo ma vaker ništo.“ Khuava andre. Mo dad, sa redime, sa redime, mo dad ki strana. Koga dikhlja ma, samo kergja mange šerja: „So kergjan? So kergjan?“ Me vakergjum agjaar: „Pre te cidav me romnjake, amaneti mukava tuke, me čhaven, me mora te džav. Mora te džav, makar džanava deka šaj so mangela nek ovel, ama mo dužnost tano adava, te džav te dikhav me daja, me dade. So mangela nek ovel, mukava tuke samo amaneti me čhaven.“ Koga dikhela ma mo dad, počminela te rovol, mangava te bližinav ma leske, te lav leskoro las te čubinav, gurinela man, e čaršafeja gurinela man. Vakerava: „Makar samo te čubinav to las, molim te.“ Ikalela pi maska, ikalela pi maska, našti više kerela sine lafi. Našti, našti kerela sine lafi. Palo duj dive, palo duj dive nakhela i dunjaja. Palo duj dive nakhela i dunjaja. Samo šungjum le, o posledno zvoninela mange hem e phenjake ki grupa, samo te šunela maro glaso, vallahi billahi vakerava. Samo te šunel maro glaso. Samo te šunela maro glaso. Vakerela leske mi phen: „Šunaja tu, šunaja tu. Ker lafi.“ I vakerela mange mi phen: „Marče, izgleda pogreška kergja“, vakerela, ačhav leske. Taro adava momenti, phanlo telefoni, sabaleskoro, zvonela leskoro direktori, leskoro direktori, zvonela me phenjate, a me sijum akate, na džanava deka nakhlja mo dad panda i dunja. Zvonela me phenjate, vakerela me phenjake so slučaj, zvonela mi phen, vakerela mange: „Mo phral, o tato nakhli dunja.“ Phrala, kava buti pharo. Sarine ka preselina, ama kava buti pharo nešto. Koga vakerela mange sa adava deka mo dad nakhela i dunjaja, me akate sine me tetke, akate sine me tetke, mi daj koronaja, mi daj koronaja. Šukir Allaheske, Allahe so mukhlja la, soske oj da sine teško. Vakerela mange mi daj deka nakhlja i dunjaja mo dad, hem taro adava momenti me tetke smirinena ma, me tetina, normalno kova, i vakerava ednostavno, vakerela mange jekh tetina: „Dorkhali to sabri?“ Kldinea, vakerela, pandž vakti namazi, dorkhali to sabri? Samo adava so vakergja mange, i palo adava vakerava normalno, taro Allahi avaja, ko Allahi ka irana amen. Ama dodiringjan ma but, normalno, asavki emisija, isi asajba, isi rojba, o Del te nagradinel tu so posetingjan ma, bistergjum le akava štar berš, bistergjum le, ama o Del neka del tu seko šukaripe, akava i tano emotivno mange but, buti so čače dukhala man do deneska, koga te setina ma rovava. Allah te del tumen sabri, kako Nedžipeske te lokjarel. Amin. Inšallah te nagradinel le dženetea, sebepi so ov pomožingja bute manušen ko phare situacije, me sum svedoko bašo nesave situacije. Ajde hari i posvetlo strana. Ajde. Te kera hari posrekna teme, dikhava slike angjan akate, te objasnine nešto taro kako Nedžipi, sepak ov i tano jekh baro anav ki Šutka, hem šukari da nešto, sigurno te ol sine dživdo, ka ol sine mande ko podcast, ka kera amenge sine lafi, ama odoleske tu sian akate, hem te objasnine akala slike, nesave momentija te irane amen palal. Bujrum. E pa, so te vakerav tuke me dadestar, ki akala i tane o početna slike me dadeskere, koga terno samo so počmingja ki buti. Kote akava, phral? Akava ki državno bolnica, ki državno bolnica i tano. A te kergja? A te kergja, na mrdingja. Dobro. Na mrdingja, sine le panda jekh berš li duj, te lel i penzija. Tamam. Te lel i penzija, ama nakhela, radujnela pe sine but so ka lel i penzija, ama na sine nasipi. Sine nasipi. Na sine nasipi. Akala čekojra prva leskere ki bolnica. Ake tane. Počmela sar bolničari, sar bolničari. Počminela, ja, palo adava o Filipče, čhivela le te završinel za anestezija. O Filipče, akava Venko Filipče soj. Oja, oja. Sine le me dadeja but, but, but paše, but paše, but, but, but paše, but paše. Taka da, ov sebepi, primer, mo dad so gelo palo adava te ovel anesteziolog, hem o prvo, hem o Jovica Grunovski, ov i sebepi mo dad so i tano berberi. Berberi. Berberi si ma mi se čini, eke tano, mislinava kate tano, kaš te manglen samo akaja slika, eke tano. Ajde. Ov i sebepi. Šaj te dikha. Ja, eke. O Grenovski. Ja, eke o Filipče. Dobro. I I ov i sebepi mo dad so počmingja te ovel, vakergja leske, tamo kaj vas, kaj Romite, treba takvi lugje, berber za sunet. I šaj te divina ma adaleja. Mislinava so jedinstveno Rom sine tari Šutka, neli? Jedinstveno Romi tano ki Šutka, šaj ki Evropa da, o dujto sijum me palo leste. Jedinstveno, nane Romi, ne postoji. Nane. Jedino Romi, me o zanati lelum, na geljum te učinav, me o zanati lelum tari me tikne berša, o zanati lelum me dadestar. A mo dad položingja suneteske. A, vaker mange, otprilika isi tumen li nesavi cifra kozom suneti kergjan? Puf. Samo ka hovavav tut. Cifra so šaj te vakerav tuke, phrala, buti, buti bari, soske mo dad na samo i Šutka. Ja, celo Evropa, znači, ki celo Evropa mo dad sine. Ki celo Evropa vikinena le sine. Nane samo i Šutka. I Šutka, i Mahala, i, ki celo Makedonija, phrala. Ki celo Makedonija, znači, so vikinena le sine. Marče, sar so dikingja pes tuke o teko tari emisija, isi li nešto so bistergjum te pučav tut, te phene? Pa, te vakerav tuke najiskreno, adava vakerava le tuke dušatar, iskreno kerava te lafi, te dav tut jekh pofalba. Ma falin ma samo but. Na sminava te falinava, soske ko islamsko gledište tano agjaar, ama mora te falinav tut, sebepi, džanava deka nae te dobine kibiri akaleja, dikhjola samo insani sian, pofalba isi tut, but kerea original ti buti, profesionalno kerea la, em, produžina agjaar, normalno dikhjola pe deka čačipaske, kerea la but profesionalno ti buti, hem isi tut gledanost but. O Allah Azze ve Dželle te arakhel tut, hem sa akale phralen. Posle ka phagav tumare kokala, ma sikiren tumen. Adava. Posledna lafija nešto ako mangea te phene, baši ti familija, bašo te amala. E pa, hajde me familija, te vakerav, me ka posetnikerav tut, ženimo sijum, kozom čhave isi ma. Odova mangava te phenav tuke. Eke, ja. Ako mangea nešto te phene, te pozdravine, te selaminkere. Isi ma duj čhaja, Sasten. Jekh murš, isi ma džamutro, isi ma buri, mi čhaj i Arsena, so i tani sebepi so sijam ko islam, mo bebe, te vakerava, i tani 15 berš, ama mange sekogaš ka ovel bebe, i Gera, mo murš o Nedžipi, me dadeskoro anav so phiravela. Selami dži lende, selami kerava but, me romnjake, e Anetake. Ma bistre, ma te ol tu problemi, oj tani, ma te kere tuke problemi. Na, oj tani te vakerav tuke, phrala, jekh but tikno delo ka vakerav tuke. Oj tani jekh romni kote me šaj hari sium but pobrzako, kote so šaj smirinela ma but, hem so šaj te del mo pravco, dali šukar ili nane šukar. Marče produžin ili ma produžin, o Allah i te arakhela mange, hem vakerav tuke deka ko javnost mangava te džale. Akava više kraj. Prvo puti, znači, ki kergjum podcast emisija, intervjua, akava i tano nešto prvo puti, halali te ol tuke, mora te čestitinav tuke. Akava iskreno phenava tuke deka trebno agjaar počesto Roma te phenen pe romnjake, suneti taro pejgamberi alejhi selam. Pejgamberi alejhi selam phenela, ako mangea nekas, phen leske. Ja. Em, pozdravinava me džamutre e Alija, me bojra Eliza, oj flamanka i tani, oj prifatingja o islam, hem šaj te vakerav tuke. Te mangea belgijsko da, ili? Na, na, oj džanela romane da više. Okej. Pozdravinava la, la da sarinen, hem o najbaro, baro pozdrav dušaja kalbestar, me daja e gera, so angja ma ki akaja dunjaja, e me daja but mangava la, mangava tu mamo but. Odova i, odova i. Šukar sine, družingjem amen. Ov sasto but. Nane ma lafija so te vakerav tuke, samo ikljola ki kraj ka te šaj ti muka te završinav te musafiri hem te kolegongeri kičma jekh, jekh, palo kamera, odova hidžame, ja, palo, ka kerav phagibe kova. Eke agjaar, te ove mange sasto. Hem sekogaš ka bešav pala tute ki bilo koja sostojba. Allah te arakhel. Samo vazde telefon. Allah te arakhel tut, ov sasto, man isi ma plus jekh phral amal ki Šutka, oven tumen da saste so ačhilen amencar dobor vreme, so pratingjen amen. Spodelinen, komentirinen, šerunen, akaja prilika i tani jekh puti te gostinen amenge asavke manuša, inšallah ka ovel pak prilika te avel mange ko nesave emisije, te ovel agjaar hari poopušteno, pozabavno. Odova i, oven saste sarine, hem dikhaja amen dži ko javer puti. Selam alejkum. Pozdrav sarine. Alejkum selam.